Асхыс аймаандағы Казановка аалдағы музей-заповедникте «Талғанның алтын ас» республикадағы пайрамы читінҷі хати иртірілген. 2012 чылда ол Хакасиядағы национальнай паза территориальнай министерствоның гранты пастыра чуртасха кирілген. Пӱӱнгі кӱнде ол кӧп кізінің хынған пайрамы полча. Постың узын сынирға республиканың прай аймахтарының музей тоғынҷылары чыылысчалар. Пӱӱлгі Талған ӱлӱкӱні ӱс аймах кӧрімҷе апарылған. Иң пастап талған итчең устар чон алнында марығласханнар. Итсе, пылтырғы чылларда талғанны теербенең тадар ибілерде тартчаңнар. Анаң ол пилен ас-тамахтың тачин чарғыҷылар амзап паалааннар. Хакас ас-тамаан тимнеп кӧзідерге пӱӱл пастағызына кил парғаннар Шыра аймаандағылар. Шыра аймаанаң килгебіс, піс положениені хоостыра ӱс номинацияда аралазарға. Паза, ну, талған уста ағыл килгебіс, ниме. 50-ар порциядаң ікі номинацияға, паза пу мында ещё араластыбыс. «Алтын ас» пайрамда талғаннаң иткен ас-тамахтың аймағы сығарылған. Ол хайди тимнелчеткенін чоохтап кӧзіт пир турғаннар. Ағаа хоза полған на тадар ибі хыриндағы столда хакастарның сӱттіг паза иттіг ас-тамаан кӧріп, амзап ал турарға чарир полған. Сынап таа, алтын астың аймахти тимнелгені ноо даа кізіні чапсытхан. Мин пу национальный кухнянаң сыбыра айғасчам. Пӱӱн 40 блюдо итіп ағыл килгем. А ол талған, ол тадарларның чиизінзі тосхамны. Ол, ниме, кізінің пищеварениезін аарлапча, скрапча. Ағбан пилтіріндегі «Салбах кӱрген» музей пайрамға пурунғы хакастар ісчең миске чайын сығарған. Аның пасхачыл тадин кӧбізі амзабаан даа полар. Оларның пай столында кічігде ууҷалар тимнеен ас-тамах пар полған. Пірдеезін кӧрбеем, тоғырамнаң же хузухпаң иділген, міне, талған же. Мин кічігде полғанда, ӱлӱкӱнҷем иди итчең. Иирде же хара тооза хузух асчаңзар ол же, тиріп. А иртен турза, уже мындағ конфеткалар ит салтырлар. Ол ох, мин, піс ағаа тізі чох кізі же, тоғырам пирҷеңзер, а ол піске аны нандыра идін тіп пирҷең. Пайрам араласчылары тимнеен ас-тамах хаталбинча, прайзының пос оңдайы, пос рецепті. Столын харах ойнада сіліглеп, паза сағамғы тусха уғаа килістіре ас-тамахнаң чазап салтыр Кызлас аалдағы Региния Чанкова. Мында татханнығ печеньелердең пасти колбасаларны амзап кӧрерге чарир полған. Рецепт чоохтапчам ниме. Анда ӱрең ме? Ну, мин пу чон, потому что мағаа пір норманы ниме чоохтап пирем. 1 стакан ӱрең ме? Анаң чарым стакан, ниме, сгущёнка, ӱс нымыртха, анаң талған, 1 стакан талған и 1 стакан ун салыпсам. Нымыртха и пылғапсам, и пызырыпсам, анаң украшать полыпсам. «Алтын ас» талған пайрамы пӱӱл дее пӧзік синде ирт парған. «Кибірлер хайраллирынҷа» номинацияда пастағы орынға турғысхан Хуртуях тас музей. Талған итчең устарның иң артығы пол парған Кызластағы Региния Чанкова. Наа чис итчеткен ус кӧрімде Сос пилтіріндегі музей пастағы орын алып алған.